Disse! Aiuto! 3, 2... Ma che parte la canzoncina? Non asciutta! Vai a cantare e vai a dormire con il professore che... Aiuto! 3, 2, 1... E dov'è dir che io non ero? Io non andavo a dormire così vero Non vuoi cambiare, vuoi a dormire e vada merda e vada merda cisgione cisgione cisgione